Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Because it's him who started this thing. Sizombulala la. Ya ndize ngochuku naba bayilwela kanje eSouth Africa le thina singafuna uyilwela baxolela ukuma phambi kwecameras bathi bazosibulala if siyaqhubekeka siyabalwisa sithi mabagoduke nje thina singayenzi lonto. 2 naba phansi kwebridge bagrumba ibridge ngokubenza itunnels asiyazi ba bezokwenza iziphi inhlobo zeziyobisi kwezo tunnels asibazi ba bazawufihla ntoni kwezo tunnels but benza itunnels bahlala phansi kwebridge abathandayo. Naba bane-shops, abanamaphepha okuthengisa, abanamaphepha okuba lapha, but they've been running izipaza shops for years. Besithengisela ukutya okusibulalayo phofu. Kudala nizibona i-headlines ezithetha loo nto. Naba beza nemipu engenazi-licenses. Kwabona banawo amaphepha okuba lapha but imipu yona banayo. But guess what? Urhulumente wethu every day kukhona i-threat entsha azanayo. Every day thina xa sithi sifuna umarch against illegal foreigners siyathreatenishwa thina xa simapha sikhwaza o-SACR abancedisana nathi to try and change the constitution yase-South Africa kuthiwani thina siyathreatenishwa urhulumente wonke urhulumente kaRamaphosa sele sixelela uba ukhuphe i-600 million for uqinisa security ngalamhla we-30 but ezi crimes zenziwa zii-illegal foreigners zona zitreatwa ngathi no zizinto nje esingadlula kuzo. Thina xa sisithi siyamatsha sisenza iimatsha ezisemthethweni esitsho every day uba zizoba peaceful. Asikholelwa uba zizoba peaceful. Ngaphezu kokungakholelwa siyathreatenishwa every day. Siyaxelela uba urhulumente uready nezixhobo zokusibulala should anything go wrong kwezo matshi. Abathi no sizoba khona sihambisane nani uqinisekisa uba yonke into i-peaceful, no. Abathi siyanixhasa because siyayibona yonke le nto irongo yenzekayo kweli lizwe, no. Bathi thina sifuna udlakaza umthetho kweli lizwe, sifuna iSouth Africa ibe chaos. Abayiboni le yenziwa zii-foreigners ba yeyona chaos. And thina going to the streets sizama unqanda loo chaos but abayiboni. Instead sithi abayi-chaos by going to the streets. Andiyiboni ke enye indlela eza kusinceda for now at least. Ithemba lethu yi-SACR. Sishiyekwe ezintsuku ezimbalwa nge-6 kaJune, if I'm not mistaken. Uyavala urhulumente wethu ebethe masireviewishe i-constitution. Masibhale sisubmithe izinto esingazithandiyo ngomgaqo siseko okanye umthetho sisekelo wase-South Africa. And yeyona nto mna nawe singakwazi uthi siyenze ngoku while we wait for ezinye indlela zokuncedisa uba iSouth Africa ikwazi uba yeyethu. Ikwazi uzuza thina, ikwazi ubeka thina phambili before abantu abalapha. Abantwana bethu bakwazi ufumana indawo ezikolweni. Abantwana bethu bakwazi ufumana i-healthcare esemgangathweni kungathiwa akho zipilisi. Siyayazi ngoku uthi ugula usiya esibhedlele kuthiwa akho mayeza. Nezinye izinto endizibaleleyo in my previous video. Lithuba lethu eli so yiya kwilinki yam uba uyafuna andizukwazi uniceka kudala ndithetha because andiyazi sawuhoboloza side sithini uze nive. If ilinki ekwibhayo yam iyakusokolisa ukwazi usubmitha kuyo searcha iprofile ka-Enhle, searcha Enhle une-profile picture purple ungene phaa ikhona idemo ividiyo ademonstrata kuyo uba wenza njani ukuze ukwazi usubmitha. Ndiyabeva ke naba bafundekelayo uba hey, what about abantu abamhlophe? Kutheni nisilwa nabantu abamhlophe? Le nto ayinawo into kwenza ne-illegal foreigners, nina qha nifuna abantu abamnyama njengathi. Andizuyi-entertaina mna obo budenge. Andizukwazi because uba wena mntu thina sidicide uqala apha, mandiyicacise kanje. Thina bantu abatyiwa zezi ngxaki ezilokishini okanye sinee-families ezisezilokishini nasezilalini ezihlala nabantu abathenga kwaba bantu izinto ezibolileyo because abanayo i-20 okanye i-25 yokukhwela iteksi baye etawuni. Nina bantu bafundileyo nizofundekela apha nithi, but why are you guys still buying from these people? Tell me this. Umuntu ongenamali, umuntu osokolayo esezilalini ucinga uba uzosoloko enayo i-R25 uyobheka etawuni uyothenga isonka. Sibe sikhona isonka se-R15 kwa my friend.
uba wonke umuntu uzosoloko ene-25 rand obheka etown ne-25 rand yobuya uyothenga isonka asidingayo ngokuba kuphungwe ekuseni okanye enzele umntana isikhafutini. Yayenza isense kuwo. And ndiyanazi nina zimfundimani nizozofundekela apha nithi akungconwanga nake ngoku umntu aye etown nge-25 rand aphinde abuye ngenye yothenga isonka kunoba angene ebungozini ebujongile. Thing is asifuni kwabe ibe khona le option yobungozi because kude kudala zazikhona iivenkile zootata uDlamini ezazithengisa ukutya okuhealthy, zazithengisa ukutya okusafe, okuklin, okunga-expayanga. Ootata uDlamini bengazenzeli iCoke. Babengazenzeli ootata uDlamini iCoke. So sifuna kubuye zona ke ngoku so that abantu bakuthi bezoba safe ezilokishini. Abantu bakuthi ezokwazi ukuthi umntu xa ene-20 rand ahambe uyokwazi uthenga ithina yefish alale etyile. Ungathi ene-10 rand okanye ene-20 rand umntu abecinga uba ndizawuthenga phi ukuze ukutya kube kusafe. Ke ngoku aphele ezincama kwezi shops my friend. Nina nifundileyo nisifundekela ngale nto yabelungu nentontoni anangxaki na, you are onto something, ne? But ke ngoku asizuyeka ingxaki thina ezitshisa thina ngalo mzuzu. Simamele nina, njeba nina inganitshisi, inganenzeli imfesane into yoba abantwana bethu bayabulawa, abantwana bethu bayathinjwa, abantwana abanazikolo, abantwana bakwazi nofumana amayeza ezikliniki sifola nabo ixesha lide ezikliniki. Njeba inganenzeli imfesane loo nto, but inenzela imfesane leyo basithi abantu mabagoduke abangenamaphepha. Sithi magoduke abantu abangenamaphepha. Bunawo amaphepha usuka nakweliphi na ilizwe, fine hlala because uhleli ngokusemthethweni. But nina ayiniphathi kakuhle loo nto because nifuna siqale ngabelungu. Qalani ngabo nina because into eniyifunayo bobu budengu boba masiyeke ingxaki ezitshisa thina. Siqale ngezi zitshisa nina. Asizuyenza loo nto. So wena ubona ngathi makuqalwe ngabelungu because asinamsebenzi nabelungu abathatha umhlaba, ingxaki yethu ngabantu abebala lethu abafana nathi. Fine, I take that. Ndinayo ingxaki mna nabantu abafana nam abahleli apha ngokungekho mthethweni. Uba unengxaki nonto yidle. Wena unengxaki nabelungu kuqala, ufuna kuqalwe ngabelungu, qala ngabo wena ngoku, sukuma. Wenze le nto ufuna mawuyenze because ingxaki yenu nila. Niyasifundekela, nisihlele entanyeni. Akho nto niyenzayo. Niyahoboloza qha. Uba thina masitshintshe ngoku i-direction senze le nto ifunwa nini, le nto ikholisa nina. Asizuyenza. Yenzeni nina. Sathi sawugqiba ngale siyenzayo, silandele ekhondweni lenu. Because akho nto niyiqalayo nina. Nizimfundimani. Akho kanto niyiqalayo nanini na. Nifundekela thina qha. Nifuna lo mntu umnyama uhleli phaa ezilalini alibale ngeengxaki zakhe, alwele iingxaki ezifunwa nini ukuze nina nizuze. Nihleli nina eziofisini zenu nasemakhayeni enu amfomfom. Aba bantu basezilalini bona batshutshisekayo zezi ngxaki mabaziyeke iingxaki zabo. Itsho amatshanda. Shab, ne? This lady right here is responding to a video of a lady. I think this lady was talking about Ngiswe, saying that what is he doing here? If he comes here, obviously we are going to take him out. And she's actually responding saying, guys, look at how these people are fighting for this South Africa that we are not ready to fight for. Like these people are putting everything in them to fight for the country. While Latina, what do? We are not doing anything about it. And I do get her. I do understand her 100%. Ukuthi these people are fighting. But for this lady, I think it's that time whereby Ungizo went to that group of people, Malawian people, and they were actually chasing him away to say, what are you doing here? Because you chased us out. You told us to leave and now we are leaving. You are here. What are you doing? Which it really does make a lot of sense, man. It really does make a lot of sense. I don't know if it's the same video. I really don't know, but I think so. Yes. With that one, I do also get their question to say, what is Ungiswe doing here? Because I even saw, and I was asking the same question. What is he doing there? Because they told those people to leave and they were packing their things to leave to show that they respect these people, they respect these leaders. And when instead of just letting them be and letting them go, you are following them there. Obviously, they're also frustrated. You can just imagine in this cold weather, you are outside with young kids and, because of someone, you will be frustrated. I understand. I totally understand. But anyway, please say your thoughts down below in the comment section. What do you think about this whole Chende?